elle qui n'engendre que par Marie tous ces enfants qu'elle protège, pour n'en faire que des bons amis, aussi vrai que Blanche et la neige. Oh, à tous ceux qui la divisent, à tous ceux qui la calomnient, j'opposerai ma vieille église pour terrasser mes ennemis. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Elle sera l'ultime refuge des dernières bonnes consciences. Elle sera le dernier bastion de ceux qui garderont raison. C'est elle qui défendra l'homme contre la rage des hommes loups, puisque Jésus n'était qu'un homme, mais un Dieu crucifié pour nous. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Oui, nous serons de sa famille, puisque nous n'avons qu'un seul Père. Oui, nous vivrons dans sa famille, puisque nous sommes tous des frères. Allez rouvrir ma vieille église, rallumez tous les chandeliers. Je ne connais pas d'autre église comme chemin de vérité. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, le seul chemin de vérité. Prière au Saint-Esprit. Père Saint, Père Adonai, Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux, au nom de Jésus et par l'intercession de la bienheureuse Vierge Marie, nous vous supplions de bien vouloir nous envoyer votre Esprit Saint. Esprit du Seigneur, descendez sur nous, transformez-nous, remplissez-nous de vous, servez-vous de nous, exaucez-nous et guérissez-nous. Venez, esprit de sainteté, venez, esprit de lumière, venez, esprit de feu, venez nous embraser. Venez, esprit de sainteté, venez, esprit de lumière, venez, esprit de feu, venez nous embraser. Juste une chanson d'amour pour le bel Adonai, pour
pour lui dire qu'on l'aime et aussi qu'on l'admire, et depuis si longtemps. Juste une chanson d'amour, une simple chanson pour lui dire merci de nous faire sortir et du monde et du temps. Merci pour la beauté du ciel, la chaleur du soleil, la couleur des nuages qu'on met sur nos images. Merci pour tout ce qui est beau, pour le chant des oiseaux, de faire battre mon cœur en donnant le bonheur. Juste une chanson d'amour pour le bel Adonai, pour lui dire qu'on l'aime et aussi qu'on l'admire, et depuis si longtemps. Juste une chanson d'amour, une simple chanson pour lui dire merci de nous faire sortir et du monde et du temps. Merci pour ces levées de soleil qui tous nous émerveillent, pour cette inspiration à écrire des chansons. Merci, vous êtes le meilleur de tous les créateurs. Je vous garde dans mon cœur comme Seigneur des Seigneurs. Juste une chanson d'amour pour le bel Adonai, pour lui dire qu'on l'aime et aussi qu'on l'admire, et depuis si longtemps. Juste une chanson d'amour, une simple chanson pour lui dire merci de nous faire sortir et du monde et du temps. Esprit du Seigneur, chassez loin de nous et de ceux que nous vous recommandons les maléfices et toute infestation ou ruse diabolique, l'envie, la jalousie, la dispute, l'impureté, l'orgueil et toute espèce de maladie. Détruisez ces maux afin qu'ils ne puissent plus nous causer de mal, ni à ceux que nous aimons, pas plus qu'à notre maison, notre voiture, nos animaux, nos récoltes, nos outils et nos lieux de travail. Venez, esprit de sainteté, venez, esprit de lumière, venez, esprit de feu, venez nous embraser. Venez, esprit de sainteté,
venez, esprit de lumière, venez, esprit de feu, venez nous embraser. Le saviez-vous mes frères, je vous dis que sans moi, vous ne pouvez rien faire, le saviez-vous mes frères? Et c'est en vérité qu'ici je vous envoie de mon grand paradis cette lettre pour vous plaire. Le saviez-vous mes frères? De jamais à toujours, le seul fruit c'est l'amour. Et c'est le seul message que j'apporte chaque jour. Pas un amour en l'air ou en belles utopies, mais un amour qui donne jusqu'à donner sa vie. Le saviez-vous mes frères? Demeurez donc en moi, je suis la bonne vigne, car je réponds toujours si vous me faites signe. Au royaume de Dieu, il y a le vin nouveau qui réjouit le cœur dans un monde nouveau. Le saviez-vous mes frères? Fêtons l'Eucharistie joyeuse chaque jour. Aux noces de Cana, on ressentait l'amour. Je vous invite ici et ma porte est ouverte. Vous verrez par chez nous comme l'herbe est plus verte. Le saviez-vous mes frères? Nous sommes la vraie vigne, celle de votre destin. Vous êtes les sarments unis au cep divin. Vous êtes les raisins qui donnent le bon vin. Vous êtes la farine qui donne le bon pain. Le saviez-vous mes frères? Faites goûter à Dieu votre joie de venir. C'est l'heure de la mission, il vous faudra partir pour qu'il cueille le fruit de son alliance avec toutes les femmes et les hommes de France. Le saviez-vous mes frères? C'est moi qui vous appelle, Marie à mes côtés. C'est la reine la plus belle, venez la visiter. Du silence de la terre viendront des chants joyeux, et vous verrez briller les larmes de joie de Dieu. Le saviez-vous mes frères? Le saviez-vous mes frères? Donnez-nous la santé de l'âme et du corps, ainsi que toutes les grâces dont nous avons besoin pour notre vrai bien. Que votre sang très précieux, Seigneur Jésus, soit pour chacun de nous protection et salut. Marie, notre bonne mère, intercédez pour nous afin que nous soyons délivrés et que nous puissions soulager à notre tour tant de nos frères qui sont dans la souffrance. Ainsi soit-il. Venez, esprit de sainteté, venez, esprit de lumière, venez, esprit de feu, venez
nous embraser. Venez, esprit de sainteté, venez, esprit de lumière, venez, esprit de feu, venez nous embraser. Élevant de ses mains la limite ascendante de toutes les perfections qui sont sur terre absentes, Dieu a conclu son œuvre en nature et en temps, couronnant de son sceau par un geste puissant la grandeur immanente de toutes nos destinées. De l'histoire du monde, c'est un des grands secrets, conduisant à son terme le travail de sa vie, soutenu par les siècles en un coup de génie. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. Le plus grand des artistes a créé son chef-d'œuvre, le triomphe de sa joie et sa dernière manœuvre. Les secrets de son art ont été épuisés. En l'amour éternel, les valeurs sont puisées. L'univers apprécie et les anges s'extasient. Il n'est pas un vivant qui n'applaudisse à grands cris la dernière merveille sortie de son esprit. Quand tout est accompli, la Trinité sourit. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. À la vitesse du souffle, des élans d'une brise, je déplie tous mes rêves et Dieu les réalise. Tout en apesanteur, je me fixe dans les airs, l'admirant en silence, tout en le laissant faire. Le ciel est le repos de son intelligence, tout est construit sans faille et en vraie transparence. L'esprit le plus sublime et le plus pénétrant ne pourrait infiltrer la force de son courant. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis, reflet de l'idéal regroupé en fragments. La gloire de ses splendeurs dépasse tout sentiment. De grands fleuves d'eau vive jaillissent du trône céleste, d'émeraude et de jaspe et de pierres non terrestres. Le ciel est son royaume, une béatitude, un endroit qui absorbe toutes nos incertitudes, une transparence parfaite de la pensée de Dieu qui couvre l'univers d'un seul regard des yeux. Oui, Dieu nous a construit
son si beau paradis. L'Église catholique, avec sa hiérarchie, y a trouvé sa place, malgré son anarchie. Mais notre Seigneur aime tous ses prédestinés, préparant des surprises pour chaque destinée. Chacun y trouve sa place, un autre ne peut lui prendre. L'humilité y règne, personne ne veut la rendre. Et voici que soudain, j'entends la voix du Père qui me dit à l'oreille ces doux mots pour mes frères. Voyez-vous mon cher fils, j'aime toutes mes créatures et me fait un plaisir de les rendre plus pures. Ma substance éternelle qui se veut infinie, je la leur donne puisque je veux être leur ami. Je les imbibe même de ma divinité dans l'océan profond de mes douces clartés. Je les presse en étreinte, leur cœur est mon repos. Je suis l'âme de leur âme et la peau de leur peau. Sans nuages et sans voile et sans intermédiaire, j'interviens dans leur vie de 100 000 manières. Dans un vrai face-à-face, je viens m'unir à elles. Ma gloire les illumine de façon éternelle. Elles transpirent par leurs pores, je vous en fais l'aveu, pour qu'elles se transforment elles-mêmes, et souvent en des dieux. Toutes celles que j'ai aimées, je les veux avec moi, afin qu'elles deviennent des reines et des rois. Dans l'unique sentiment de leur bonheur parfait, qui les emporte partout où chacune se complaît. Elle se plonge dans le sein de ma béatitude, me réclame, me possède, quittant leur solitude. Elles jouissent en moi et me désirent encore, car le désir de moi est inscrit dans leur corps. Là je les éblouis de mon intelligence et de la majesté de toute mon excellence. Et puis je les embrasse de toute mon affection, pour qu'elles supportent sans aucune restriction la douceur si suave de ma présence sans fin, et qu'enfin elles rencontrent mon bel amour divin. Mes serviteurs conquis
je les console toujours, puisqu'en mon paradis, ils brûlent tous d'amour. J'étanche leurs désirs et les fais tressaillir d'une joie ineffable qui ne saurait finir. Oui, Dieu nous a construit son si beau paradis. J'ai du prix devant Dieu, c'est lui qui me suffit et qui m'envoie toujours soutien de son esprit. Sa joie va déferler sur son humanité. Un Français a compris d'où vient la royauté. Dans un mouvement d'amour, le ciel expérimente, dans le plus grand secret, sa bombe toute puissante. Et elle va exploser sur ceux qui ont trahi, prêtres ou infidèles, la tradition bénie. L'Église sera nouvelle jusqu'à la fin des temps. Réveillons l'allégresse par l'amour triomphant. Il a fallu Jésus et son Eucharistie pour maintenir le monde dans un souffle de vie, dans une grande paix. Par lui régénéré, l'Esprit Saint va descendre et le Père recréer. Le Christ ne sera pas ressuscité pour rien. Voici le nouveau monde, enfin, qui vient. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit. Arrêtez, ça suffit. Devant les pelleteuses, je vois nos basiliques s'écrouler au silence de toutes nos républiques. Pour faire place au parking ou au jardin public, la France n'a plus la force d'une dernière réplique. Devant le bulldozer qui écroule mon église, je reste la pantois au gravat de pierre grise. Je vois Jésus pleurer, ses prélats francs-maçons et son synode d'évêques qui perdait la raison. La franc-maçonnerie veut détruire l'église, c'est son premier combat, elle fut créée pour ça. La franc-maçonnerie veut broyer nos églises, c'est son dernier combat, elle ne le gagnera pas. La France est catholique et elle le restera. La France est à mon père, on ne l'arrachera pas. De Clovis à Louis, ses racines sont profondes. La France de Jésus, je ne veux pas qu'elle s'effondre. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit. Arrêtez, ça suffit. La France est trop malade, il lui faudrait un roi qui soit fruit de la foi, qui soit fruit de la croix, un homme de conviction qui unisse pour le ciel pouvoir spirituel et pouvoir temporel. Je revois Sainte Geneviève sauver notre capitale d'une famine atroce sous les hordes infernales. Je revois Charles Martel au milieu d'un mois d'août repousser les Arabes des marais du Poitou. Je revois Saint-Martin aux plaines déboisées qui vient s'interposer entre les deux armées. J'ai vu Jésus souffrir sur le mont des martyrs en voyant tous les siens qu'il regardait partir. Je
revois Charlemagne à Aix-la-Chapelle créer des monastères et construire des chapelles dans cette Europe chrétienne qu'il avait défendue contre toutes les attaques des ennemis de Jésus. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit, arrêtez, ça suffit. Je revois Saint Louis, ce roi fidèle qui aime soutenir les croisés jusqu'à Jérusalem contre les infidèles qui brûlent et qui saccagent les valeurs de sa foi dans une extrême rage. Je revois Jeanne d'Arc remettre sur la tête la couronne d'un roi qui s'appelait Charles VII. Je la vois au bûcher au centre de Rouen, elle qui chassait anglais mourir face aux tyrans. J'ai vu Saint Dominique, par la force du rosaire, chasser les infidèles au bord de nos frontières. J'y revois Saint Vincent ou Saint Louis-Marie, qui prêchait l'évangile au fin fond du pays. À l'époque où Paris valait bien une messe, j'ai vu le roi Henri retourner à confesse. J'ai vu Jésus souffrir au jour de la terreur. On cassait ses églises, faisant pleurer son cœur. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit, arrêtez, ça suffit. Je vois ce cœur blessé et pourtant sans rancune, pour ces lettres restées sans réponse aucune. Je l'avais vu souffrir et se plaindre à Paris que sa France sauvée ne l'aimait pas assez. Je le revois pleurer sur son peuple en Vendée. Les Français sont grugés depuis 200 années. J'ai vu le curé d'Ars rouvrir l'église de Pierre, effondré sous les coups des révolutionnaires. Ils mettaient une cocarde sur leur bonnet phrygien, coupant la tête du roi pour tant de droits divins, raillant nos cathédrales et cassant les statues de nos églises si belles. Ils ont cherché Jésus. Je vois Jésus si triste devant ce général, le grand usurpateur en couronne impériale. De tout premier consul d'une république terreur, il s'autoproclamait trop vite notre empereur. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit, arrêtez, ça suffit. J'ai vu Joseph pleurer les horreurs de l'Empire et de ses républiques qui n'étaient pas les pires, avec leur président qui brise la chrétienté. Aujourd'hui ça suffit, rendez-moi mon caté. Les Français ne veulent plus de cette révolution qui a chassé leur Dieu du cœur de leur maison. J'ai vu Marie pleurer dans tous ces sanctuaires, l'ignorance des Français sur l'amour de leur père. La France est à Marie, c'est la règle première que venait apporter Sœur Marie de Saint-Pierre. J'ai vu dans son couvent Sainte Thérèse de Lisieux, les larmes plein les yeux, consoler notre Dieu. J'ai repris ma guitare au fond de ma vallée pour réveiller les âmes de mes amis français. Leurs racines sont chrétiennes, elles remontent à Martin, qui du fond de la Gaule appelait les chrétiens. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph
et au nom de l'Esprit, arrêtez, ça suffit. Qu'on nous rende les messes de pure tradition, on remette aux autels des curés de passion. On arrête de détruire notre foi sans raison, on nous rende nos lois et notre religion. Qu'on rouvre nos chapelles et nos beaux séminaires, qu'on rouvre nos églises fermées par les faux frères, qu'on redise des messes les dimanches matins pour protéger la France des attaques du malin. Ils viennent ravager notre beau patrimoine en faisant bien pleurer nos prêtres et nos moines. S'il nous reste un espoir, ils doivent venir du ciel, et j'appelle aujourd'hui notre Père éternel. Les églises fermées au milieu des campagnes m'ont fait reprendre ma plume au bord de ma montagne. Pour défendre les humbles et puis les tout petits, ils n'osent même plus dire ce qu'ils pensent et qui ils prient. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit, arrêtez, ça suffit. Ils ont porté ma France à la désespérance, mais je vois une reine, je la vois qui s'avance. La France est trop malade, elle se cherche un roi qui lui redonne sa foi, qui lui redonne sa joie. Rendez notre patrie et rendez-nous la France, il faut qu'elle retrouve toute son espérance. Sortez la République, rendez la monarchie, toujours voulue par Dieu, qui veut être notre ami. Dans cette France perdue, Monsieur le Président, une République sans Dieu, je vous salue pourtant, et dois vous annoncer, au nom de tous les biens, voici la croix glorieuse de notre ordre divin. Elle sauvera la France et sauvera le monde par cet amour du Père qui déjà nous inonde et nous porte en lumière par notre scapulaire. Je vous invite ici à rejoindre mes frères. Arrêtez, ça suffit, au nom de notre Père, de Jésus et Marie, au nom de Saint Joseph et au nom de l'Esprit, arrêtez, ça suffit.